Дала гечдойла, Дала декъала войла. Вай массо а Далла кхоьллина ду. Беза баттахь Далла хьалха воьдуш ву. Дала мукъалахь хӀокхунна къинтӀера а девлла вай. Дала мукъалахь Деле доьхур ву вай, ялсамане дӀавигира. Дала гечдойла. Абдулла, аьлча кхачо мера, кхузара хьавалар, хӀунда ши вани хӀара ваха, а юкъарца герман вай, гергара, гергара алсам болуш, лелла а хан яьккхина, тӀаккха ша лела маллу, дӀа а лелла, мегаш а лелла, хатта а хоттуш волуш, и мича хьо боху. ХӀунда стаг цхьацца вай. Цхьацца волу стаг хилча, ша хилча бен долуш, хӀунда цхьацца вай, хьуна цомгуш хилча кхета оьшуш йолу молха санна, и цамгар дӀаяллалц оьшуш хилла. Цхьаверг даар, малар санна, хӀора ден оьшуш. ТӀаккха вайн Дала мукъалахь вон ду аьлла ца боху. Делахь а, и даар, малар санна, хӀора ден а оьшуш ву. Вара хӀара а, вара шу а ду. ХӀунда аьлча, хӀокху Нохчийчу иштта йоккха а яц вара хетта. Дехьа ма ваьлла, кхоччуш ду иштта. Ӏилманца долчу хӀуманна а, кхечу долчу хӀуманна а, тӀаккха шу дара хоттуш, шул хьалхарнаш а бара. ТӀаккха хӀокху Кантада Хьамзат Ибрагимов, проректор по научной работе ву, ва студент ву, хьан юкъа, а даллин цара къелбелла. Ха, цул а воккха. Ха, иштта хӀинца цул а воккха. ТӀаккха и бен ду, и дешар, тӀаккха и делахь, суна Дала са гайтар а делча, ладогӀар а делча, хаза улле хӀума а делча, могушалла а елча олий, и Ӏилма Ӏамадо. ТӀаккха и Ӏамийна делахь, хьо Дала хӀара меженаш ялар бахьана тӀекхиъна нах царна, оцу тӀехь ойла лаьтташ, аьтта ца хуьлу. Хуьлий? ТӀаккха дешнаш ма хуьлу. ТӀаккха хӀара ваха, цуьнан да-нана хьалха иштта динца бара, варш ламаз ма гӀайца бара, юха Ӏилманна тӀе а кхиъна. Хьалха Ӏилма доцуш долу дин бӀаьрзина ду аьлла ду Ӏилма. ТӀаьхьа догӀуш дин доцуш долу Ӏилма астагӀа ду аьлла. ТӀаккха аша хӀара лела а ди, тӀаккха ахьа ма-аллара, масане хуьлу иштта, вай къинош летош ма ду хӀора ден, суна хаьа суна. ТӀаккха шен ца хилча томана, тӀаккха къинтӀера а долу. Дала шен дуьхьа долу. Вай санна Дела къинтӀера. وعليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ма хайна аьлла, 70 эзар ма хайна дина долу зикр вара. Амин. Ма хайна бара. Даржехь валахь, даржехь, мулкехь лакхаваккхалахь. Амин. Хьайн шош болчу къинхетаме элчан шапаӀат, устаз хьуна и цӀогӀа кхачдира, я АллахӀ. Амин. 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 الفاتحة. بسم الله. Ламаз, марха долуш. Куьйца, шен дашца, маьрша а, вайн юххера гергара вара, доьналла долуш вара, къонах долуш, къонах долуш вара. Дала декъал. Амин. ХӀара ваха бахьана долуш, чохь болчара ма-аллара, хӀара элстинча, тхо элстинча вай безагӀар ву, дукха бу бахьана. Иштта хила яхьара, хӀара махкахь вевзаш болу нах хьала а бухур бацара, хьа а ца бохуш, хьийкъа бацара. Шеца гӀиллакх а долуш, собар а долуш, хьекъал а долуш, йозанца боху, и тӀаьхьара, 10 шарахь чӀогӀа къахьоьгуш вара. И къахьегча, ша хӀинца дӀаваханчул тӀаьхьа, шена тӀехь дуккха а хӀума дити кху. Цуьнгара гӀиллакх доккхур дацара, тхуна гӀиллакх хьоьхуш, тхуна оьздангалла хьоьхуш, кегийчарна и дӀахьоьхуш, цуьнах пайда эцахьара а бохуш, хӀокхунах Ӏемаш хьадаьхна. Дала къинхетам бойла кхунах. Амин. Вайша Дала къинхетам бойла. Со Ойтан ву со. Ваха, хьалай дуьйна, Ӏелара болх беш волу дуьйна, вуьйш ву. Иштта даха, дуккха накъостий бу даьхкина. Шен цхьана дешнаш бу кху даха. Ваха ша, дела а хуьлуш, оьзда а хуьлуш. Шайн сий дайта, хӀусам дайта хӀума дара. Вала кхетта вара. Цхьаболчара вала, йоккха тоттап, оьнна хилар. Даккха тӀехаш тур хилар, къонах, къонах иштта хуьлуш вац, къонах гӀиллакх, оьзда а йолуш. ГӀиллакх долуш, кху гуча бу къонах. Иштта гӀиллакх долуш, оьзда а волуш стаг вара. Ткъа гергарло до тхойшинна юкъахь. О, гергарло лелийна а ду, делош а ду тхан юкъахь. ТӀаккха хӀара ваха, бусулба а волуш. Цхьа устаз волуш, пайхамар веш. Иштта. Делах а теша. Ламаз а долуш, марха а долуш. ЧӀогӀа оьзда стаг вара-кх. Дика стаг хилар тешалла ду-кх. Дела, иштта бар бала, сан дика бар яц, аренца кешнашка тӀехь. Эсар, зесар чӀогӀа хьесташ, хьалаьцна, итон тӀе. Валла, ца бойуш, массарна а боху, эсар со бовза а бовза. Дукха болчеран, кхузара кегийчеран, баккхийчеран, церан массеран суьрташ долуш тӀе ду. ЧӀогӀа яздина, тхо кхин да. Дала декъала волу. Амин. И сан волу кӀант дӀавала, чӀогӀа зе ду шуна иза, чӀогӀа ду. Оьшуш волу сан волу, юьрта а оьшуш волу, района а оьшуш волу, махкана а оьшуш волу. Дала декъала волу, Дала гечдойла. Дала иман, собар, массарна а лойла. ХӀара ваха догӀу со кху шо ду со. ХӀара суна 77-й год ду. Валла, накъост аьлла дий, хӀокху накъостий тешалла, и цо суна цхьаьна дара. Боша виш иза. Муссо хьекъале, кхетаме, имане, хӀунда бу ахь хьекъал ду? Хьуна бахьа до равны, хьуна хьекъал. Иштта хьаьна вуй вогӀна, хӀокху шу, министр ду, цуьнан и цхьа сий дуй, цо иштта хьадаьккхина цо республикехь, кхечу бахчахь, Иорданехь, хаьа, леррина шен, хӀунда аьлча вай шу хӀинца вина, жаьхьнехь вара, хӀинца жаьхьнехь вара, сийсара вара, жаьхьнехь. Дала декъала войла. Амин. То есть, шу Элистар вай, шу тахана. Шуна массо а иза шу байракх санна дуй, дӀалелош долу. БӀе шу даьлча, 1000 шу даьлча, дика бохуш. Дала гечдойла. Амин. Дала декъала войла. Дала. Дала шу Дела реза хилла, шу накъост. ХӀунда аьлча шу юьртахь иштта нах бац, Дала декъала войла. Амин. Вахийча тӀаьхьа Ца лоьхург, зохург ду диллина де вайна, вилхинарг вуьтур вац, Ӏожалла тӀе а. Витинарг ца Ӏа вац, гардашна вай, вай Далла хастам хуьлда. Иштта байча олуш, дан туьртал чохь а олуш, вехина хьалха, иштта ваха, ваха, ара дон, дела, лийр ду те вай, байча ала а олу, я, иштта байча ала. Иштта бакъдолуш, цо манзо а эцна, Дала сан долу, Дала декъала войла. Дала иман, Юра, да, бере, Дела, массара а дика тешалла дина вахана делахь, вай мел дукха тешалла дичи, оцу дерриге гӀиллакхаш дийцина вай девза дац бакъдолуш. ХӀара вайна ма-хаъара, тӀаьхьа ламаста а вара, мархица а вара. ХӀара вай дика вай дӀалелош болчу нахана чӀогӀа лерам болуш вара. ТӀекхаьчча царна чӀогӀа хастаме, тховнехь вистхуьлуш вара, доьшуш вара. ТӀаккха шу да цхьа йиш яцара, шу да, шу хилар сийлалла ю тхуна боху. Иштта вай доцуш ду а моттуш, иштта хаза вистхила хаьара тхуна. ТӀаккха Дела реза хила цунна, шен хаза гӀиллакх дара шена. Делахь, дуьнен чохь мел ваьхчи, 100 шарал тӀехваьлчи, вай дала дуьйцуш ду, вай массарна а хууш ду. Делан кхел а сецна яьлла ю. «Куллу нафсин заикъатул мавт», массо а дегӀ валар Ӏовшур долуш ду аьлла Дала. Делахь, хӀинца цкъа кхара тешалла деш ма-аллара, и лелар а ца яьлла, и Делан кхел а шена тӀехь дӀавоьдуш ву хӀара ваха. Ткъа дуккха а шена тӀехьа дийца хӀума а дитина воьдуш ву хӀара. Ткъа воккхачуьнца воккха хила а хаьара кхунна, жимачуьнца жима хила а хаьара кхунна, массаьрца а и схьа подход еш вист, хаза вист хила хаьара кхунна. ЦӀаллиг цкъа суна хӀара вовзарехь а чӀогӀа вист хуьлуш, цкъа а хезна а вац. Ткъа гуттар а гӀиллакхехь вист хуьлуш, хӀокхо де дика хуьлу аьлла, суна эхь хетара ахь ма алахь, соьга алайтахьа аса аьлча, АхӀа, шу кегий далахь, шу даккхий ма ду тхуна кӀезахь боху. Иза цхьа тамашийна гӀиллакхаш дара кхуьнан. Дала декъала войла хӀара болуш. Вай цо Амхьара ма-аллара, бакъдолуш, оцу къонахий юкъе шен цӀе дӀаязъян мегар долуш, къонах вара хӀара ваха. Лам санна вуьззина къонах вара хӀара, яхь йолуш вара хӀара, шен юьртаца, шен нахаца, шен нахчалла юй, и хьалха йоккхур йолуш, кхечу къоман хьалха а, и яхь йолуш дӀавуьгуш ву хӀара. Дала декъала войла хӀара. Дала иман собар лойла. Ламаз, бисмилла, къулхӀу, салават дилла. Мел ву ваха.